Hello, tuni hih bang hun pha ngahsak Topa min phat masa ngei. Topa in ah hih bang hun pha ngahsak in ah, hihte cidam le lungdam nang pia min in ah Topa min i phat hi. In tuni in ah i thalak nading, i lungsim kha thalak nading in ah bang i kum nuam vat i hiam cih leh i phawk ding ah, in maitaina in ah eite hong cidamsak in ah, maigumna in ah i guhtuite kangsak hi cih i phawk ding ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah ahi thei zah in maitai i kisin ding ahi hi. Kei zong khat veivei ciang maitai ding mangngilh thei zel ka hi ve. In kei tawh kibang khawng mi om kha ding i nung lamin ka hih ciang a, in tua ahih manin ah maitai ni. I muh mite tungah i maitaina a manpha mahmah, i maitaina lak ni. Pilna nei sia khat in ah bang ci hiam cih leh, numeite pen amau i a kizepna uh bangbang makeup a leng lo uh hangin ah, a maitaina uh in ah makeup kileng zah sawm in ah amau i hoihna hi ci. Amaute i maitaina pen amau i hoihna bul hi na ci hi. In tua ahih manin ah numeite bek tham lo, ei mihingte a kuamah peuh maitai kisin tek ni. Maitaina in ah eite hong cidamsak in ah, eite i lungsimte hong nosuahsak in ah, i melte hong nosuahsak hi cih phawk in ah maitai tek ni ci in ah a kizawn nuam hi hang ei. Bek khempeuh in ah maitai tek ni maw? Hanciam ni ei.